Ñuqam bendecisaq. ¿Cuánto dicen gloria a Dios, amados hermanos? Hinaspanmi nin kay Tayta Diospa palabran kuyasqay wawqi panikuna uyariwachkanki maymanta hamuq kaspaykipas kaypi qam sinceridadnikiwan niykuwaq, hermanos amados, alguien haya venido que seas delicado de salud, nanayniyuq kachkawaqchu? El asunto la más grande, sirve a Dios de corazón, nada más, no hay otro. Haykata, hermanos, papanchikta sirviwasqamkuna tukuy sunqumanta. Huk punchawmi alabanzata takiykuranchik kaynata nispa: Kunanpuni akllakuykuy pim sirvinaykita, ñuqallayqa servisaqmi, wasintinmi, lliwllapa imantinmi servisqayki. Niranchikchu icha manachu? Hinaspanchikmi Taytapa palabranta chaskiykuspa uyariykuspaqa niranchik: Kuyayki, kuyayki, kuyaykim Taytallay, kusisqa kuyayki wiña wiñaypaq, luchapi, pruebapi, kuyaykim Taytallay. ¡Uy, qué lindo! Pero ciertompa sasachakuy chayaramun hinaptinqa, mamá, tantiakuykuy, qawakuykuy. Algotam Dios Tayta kay tutapi churaykun ñawpaqninchikman palabrata. Gloria a Dios. Yaqachu, papá, alguna circunstancia hawaykipi kaptin niwa "Gloria a Dios" nispa? Yaqachu nanaypa chawpinpi "Kuyaykim Taytay" nichwanchik? Hermanos amados, Diosiki qamkunam qawamuchkankichik kay puntapi kay siervokuna tiyaykuqta. Qamkuna ninkichik: "Ima kusikuyraq wak puntapi kuyayllapaq sumaq tiyayqa." Manam chaynachu qaya. ¿Cuántos procesos han pasado estos siervos? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántas críticas ha pasado? ¿Cuántas murmuraciones ha pasado? ¿Cuántas dificultades ha pasado? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? No es fácil. No es fácil. Pero chayqa sirve a Dios. Tayta taya qamqa sirvi, qamqa ñuqataya sirviwaychik ninmi palabra. Sírvanme a mí, adórenme, yo les bendeciré. Y yo nunca haré falta de nada. Hinaspanmi nikuyku último ta. Qalay tukuy clase enfermedadtaqa ñuqam hurqurusaq. ¿Cuántos creen, amados hermanos? Manam necesario kaypiqa pipas, hermanos, makitaraq churasaqku, imatapas ruwasunchikra. Chaytam palabra del Señor nin Lucas 7:50: "Tu fe te ha salvado". Feyniki kanqa, sanoyasqam kutikunki. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Hasta mi palabra nikuran. Taksachalla mostazacha hinallapas qampa feyniki kanqa. Hinaptinqa qawanki mayores cosas kunata. Mayna suma sumaraq kay Tayta Diospa promesan. Manam kay promesaqa cualquiera runapa promesanchu, cualquier autoridadpa promesanchu, cualquiera qaripa rimasqanchu, cualquier runa masinchikpa promesanchu, promesa de vuestro Padre. Amén. Gloria a Dios. Yanqa papa bendisonkiman médicoqa, manañam qampaq kanñachu qaya cura, qamqa kachkasqanki demasiado avanzado, segundo grado, tercer grado, más quinto grado, más sexto grado tapas nicho. Para Dios nada es imposible. Paypaqa manam sasachu. Palabra peganikuna: "Aunque muerto, vivirás". Haykata kusisqa panikuna tarikunkichik kaypi. Aunque diga lo que diga, pase lo que pase, hablen lo que hablen, tu mirada, mi mirada, nuestra mirada es arriba. Amén. Haykata kusikun panikuna. Gloria a Dios. Haykata munawaqsi hatun hatun bendición makichaytu qari ñuqaqa munani kayna hatun bendición mana muñachallatachu. Gloria a Dios. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Tayta llata papá y sirviga, hermanos amados, pastores, hermanos, quizás con una chiquita experiencia. Cuando empezábamos la construcción de la casa de papá, muchos nos han dicho: "Hay que solicitar al municipio, hay que tocar, no sé, la puerta del banco". Hinaptinmi Taytapa palabra, huknin siervontakama rimarispa nira: "Nosotros no estamos para pedir las migajas, estamos para recibir grandes bendiciones de vuestro Padre". ¿Cuánto dicen, mis amados hermanos? Papanchik, hermanos, tú, de, dueño de todo, kachkaptinchu, hermanos, punkukunata takamuchkachwan, asunto está, sirve nada más. Haykataq kusisqa. Gloria a Dios. Quizás kachkan minutunchik, horanchik, kurtullapi rimarisunchik, paqarinña tukuy punchaw rimakusun palabrata imaninchiktaq. Aleluya. Haykataq kusisqa tarikunkichik, hermanos. Gloria a Dios. Runa munanchikmi wasiyuq kayta, runa munanmi familian churin profesional lluqsirunanta ari. Runa munanmi casa propia, runa munanmi carro propio, runa munanchik imatañapas, ¿sí o no? Hasta pachakuruyta, mikuruyta, lliwtam runa munanchik. Icha ima ninkichikri, qamkunaq manachu munankichikpas. Gloria a Dios. Primera de Juan capítulos 3, 22. A ver, vamos. Libro de Primera de Juan, capítulos 3, 22. Preciosa, maravillosa, gloriosa palabra del Señor. Mayna sumaqtam kuyasqay, amados hermanos, parlapayariwanchik, rimapayariwanchik, kay kawsaq chuya palabra taytanchikpa. Hayk'aqtaq tarikunki kay kuyayllapaq palabrata. Qhawaykuy ñawichaykiwan riqsiykuy, tantiyaykuy, akllakuykuy, pim servinaykita, maypi sayanaykita, imam ruwananchikta. Libro de Primera de Juan, capítulos 3, 22, nin kaynata. Con la bendición del Padre, del Hijo y del amado Espíritu Santo, dice de tal manera la preciosa palabra: y cualquiera cosa que pediremos, la recibiremos de Él. Escúcheme bien. Porque guardamos sus mandamientos, coma, y hacemos las cosas que son agradables delante de Él. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Agradable, taytapaq kuyayllapaq sumaq agradunpaq hina sirvi, sirvisunchik, ruwasunchik. Tayta Diospa ñawpaqninpi permanecesunchik, Señorpa agradunpaq hina, ama runa qawananpaq hinallachu, ama por costumbrechu, a su nombre, ¡Ey! a su nombre. Gloria a Dios. Manam Señorqa papay necesitanchu pastorchik aqchawanqa, pastorchik falta niwanqa, mayñaya kampas hinatapas risaqya chayna ruwananchikpaqchu, tukuy sunqumanta servinanchiktam Señorqa munachkasqa. Cuando dicen gloria a Dios, haykataq kusikunki, mamá? Gloria a Dios. Imanataqmi kay siervokuna, pastornikichikuna, wakinnikichikpaqa de diferentes lugares. Manam qampataqa yachanchu pensamientoykita, corazonniki ukupi imam qampa maquinasqaykita, paykunaqa manam yachanchu. El que sabe es Jesucristo, Hijo de Dios viviente.